En México se venden entre 700,000 y 800,000 motocicletas y motonetas al año, esto de acuerdo a datos de fabricantes y comercializadoras. Desde modelos de alto desempeño que superan los 200,000 pesos, hasta motocicletas de baja cilindrada y también de bajo costo, utilizadas mayormente como herramientas de trabajo, este siendo el negocio de Itálica desde su creación. Itálica es una empresa mexicana constituida en el año 2004 por Ricardo Salinas Pliego, el dueño de Televisión Azteca. En sus primeros años los diseños fueron hechos en conjunto con el fabricante surcoreano Hyosung. En ese entonces sus productos eran ensamblados con partes procedentes de Corea del Sur y de China.